Wow, so beautiful here. Hey, welcome back to our hungry adventures. Guys, in today's episode we continue our motorbike journey around Northern Thailand. Right now we're in Qingdao district of Chiang Mai, one of the most peaceful and romantic places in Northern Thailand. Just beautiful, beautiful here. But today we are leaving this area and heading further into the province away from the city. Because today we'll be visiting district Phang, Ampere Phang. And there is located a very interesting mountain called Doi An Khan, because on top of this mountain there is a camping site where we can spend a night in a tent and in the morning enjoy stunning sunrise over the valley. I've never seen it yet, but people say it is amazingly beautiful, so we have to try and visit and see it with our own eyes. And of course, since it is rainy season in Thailand, it is raining almost every day, I'm gonna get wet. There will be lots of fog all the time. There will be delicious food, some interesting locations, and we will just enjoy this road trip. And I'm inviting you to join me in this hungry adventure. Of course, if you have got some time and empty space in your stomach. Let's go! Dudun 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 dudun. สวัสดีครับครับขนมไหมคะนี่ เอาตัวอันนี้ครับ ครับ110 บาทครับ สแกนได้ไหมครับ ได้ โอเค เก่งมากพูดภาษาไทยได้ ได้นิดหน่อย ดี Very wrong. Guys, this is the road heading to Doi An Khan, place where we are going to spend this night in a tent. And as far as I remember, there are not that many grocery stores on top of the mountain, which is why I decided to make a stop here and buy some groceries, buy some grape juice, special sort of grape juice and salted peanuts. So let's continue riding because it is really hot here. Let's enjoy some cool air and stunning mountains of one of the most dangerous roads in the country. It's cool here. Very cool. This is very unusual because it's probably first time this year I'm feeling cold in Thailand, outside of 7-Eleven, of course.
because in 7-Eleven it is always cold. And here on top of the mountain, in the area of one of your points in the camping site, it is pretty cool and quite dark because it is daytime, but entire area is covered with fog, which is why you are feeling unusual in this forest, these pine trees covering the ground, very unusual. And in high season, in the winter time, the whole area is covered with tents in October, November, December, January. So when you're coming here in high season, it is almost impossible to find a spot to put a tent. It is quite popular with Thai people. However, now, not a single tent here. So if I decide to sleep here tonight, in this fog, I will be the only person and definitely the only Farang. But there is another thing. Usually in this area there is a restaurant with mokkata, with grilled pork. However, now there is nothing because not that many people are visiting Doi An Khan in the rainy season. So maybe we will take a ride a little bit further to see if we can find some food, because I've got only salted peanuts with me and grape juice. Monsoon viewpoint, but you can see absolutely nothing right now. I just want to know how much does it cost to put a tent. Usually there is some fee, even if you come with your own tent. Nobody. Yeah, these are all of your tents. You can rent a tent, you can rent a sleeping bag, you can rent a mattress, even a pillow. Just bring cash with you, because there are no ATMs here, of course. Camping fee 30 baht. If you want to rent a tent, 235 baht. Pillow 10 baht. Sleeping pad 20 baht. Sleeping bag 30 and blanket 80. This is something unexpected. What do you have? Very unusual. I can smell food. Food. สวัสดีครับอันนี้ร้านอาหารใช่ไหมครับโอเคสวัสดีครับมีแบบโฮมสเตย์อะค่ะสวัสดีครับ สวัสดีค่ะมากี่คนคะคนเดียวใช่คนเดียวคนเดียวเนี่ยโฮมสเตย์เรามีข้างล่างเนี่ยโอเคก่อนดูได้ไหมครับอันนี้คือเมืองใต้หรือเปล่าอันนี้เมืองใต้ใช่ไหมครับเมืองไทยแต่ฝั่งนู้นพม่าพม่าไทยฝั่งนู้นพม่าจริงเหรอ100 เมตรใช่อุ้ยโอ้อันนี้ฟาร์มเหรออันนี้ปลูกผักใช่อันนั้นวัดว้าวมีเยอะว้าวพี่ผมมีเต็นท์ใส่เต็นท์ได้ไหมครับจะนอนเต็นท์
เต็นผมมีเต็นใช่ค จะ รับ นอนตรงนี้ ที่นี่ได้เหรอ ได้ อ๋อโกดูห้องได้ไหมครับ ถ้านอนห้องก็500 บาท 500 บาทเหรอ ถ้านอนเต็นท์ก็300 บาทอย่างเงี้ย อ่าน อนห้องดีกว่ากลัวฝนตกอ่ะ ผมไม่กลัวฝนโอ้ห้อง 500 บาท ห้องนี้500 บาทใช่ไหมครับ ใช่พร้อมอาหารเช้า โอ้มีอาหารเช้าเหรอ ใช่ ว้าวโอ้มีน้ำร้อนด้วยใช่ไหมครับ ร้อนไม่ได้ไม่มีน้ำร้อน ไม่ได้ หนาว อ่า ใช่ น้ำร้อนไม่ได้ nice สวัสดีครับนักเรียน สวัสดีครับ อายุ How are you? I'm good. Fine. Are you fine? สวัสดีครับ อันนี้คุณจำอะไรครับ คืออะไรครับ อันนี้ปลาแอบ ปลาแอบ ปลาหมก ปลา แอบ ปลาเอฟ ปลา ปลาเอฟ ปลาหมก ไรคอมกเหมือนกันคอมกไหมครับ เครื่องหลายๆอย่าง อร่อย ไม่รู้โอ้ย อายุ I'm good อันเดียว20 บาทเหรอ 20ครับ น้ำส้มอะไรที่ ลองได้ อันเดียวได้ครับ ไม่ได้ไหนตัว อันนี้ชื่ออะไรครับ ปลาแอบก็ว่าได้ปลาหมกก็ว่าได้ ปลาหมกปลาเอฟอ่าฮะปลาหมกใส่ป่าใช่ไหมครับ ปลาจุด ปลาเอฟปลาเอฟ เป็นปลาหมกอ่ะ ๆที่สาลาดกันไม่ใช่ ผมมาจากกรุงเทพแต่คนรัสเซีย รัสเซีย ใช่ครับ พักเอารถจอดตรงนี้ อ่าได้ครับ มันใหญ่เนอะแต่ตัวนี้ตำปลากระเป๋าได้ไหมครับ ได้เลยกะเพราหมูไข่ดาว ใช่ครับ โอเคเผ็ด ใคร ไหม ได้เผ็ดปกติใช่ครับ นั่งข้างบนนั่นเลย โอเค 125 ฮัลโหลผมคุณฝรั่ง แม่เอาขนมมาหน่อยวะ นี่มันเป็นแบบนี้ กินกับข้าวเจ้าอร่อยค่ะ มีออนิออน ใช่ค่ะ นึ่งเลย ลองชิมดู น้องอยาก looks good ร้อน ร้อน หอมใช่ครับvery smells very good หอมเหมือนกันน้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกหนุ่ม ใช่น้ำพริกหนุ่มใช่ครับน่ากินไปที่นู่นได้ไหมครับไป โอเค จนสองขอบคุณครับ นี่เอาไปด้วยนะ ใช่ครับว้าวลมเย็นสบาย ใช่หนาวนิดหน่อย แต่ว่าชินแล้วเนาะ I have never tried this dish before, never seen it before, but it looks pretty interesting. Another feature of traveling in these highlands, in mountains around Thailand, the air, the wind is pretty cool, which is why your food gets cold instantly. So you gotta eat it very fast. Let's try this thing. Not really many bones, but it is very spicy. Yeah, there is fish, many herbs, onions, lemongrass, lots of herbs. Quite spicy. Oh, but yummy. Okay, ขอบคุณครับ soup.
Very hot. And pad kapao mu with fried egg on top. Best food of Thai traveler. I am probably not gonna stay here tonight because this place is located next to the road and I'm quite sensitive to the noise. Besides, I promise you to sleep in a tent, so we better find a place with some green area because there are many farms and you don't feel this tamachat feeling, the feeling of being connected to the nature. But at least we found some delicious food. Yeah. Oh yeah. อาหารเจ้าได้ครับ อะไรครับ เช็คบินได้ไหมครับ เช็คบินได้กะเพรา50ปลาแอด20เป็น70 70 บาทโอเค อ
It was raining all night, it was raining all morning. I woke up 5:30 a.m. hoping to see the sunrise, but of course there was no sunrise. Everything is covered with fog. We're literally in the cloud because this viewpoint has altitude of around 1,800 meters. So yeah, we're in the cloud and water is accumulating in the air. Yeah, so I'm hoping there will be a break so I can pack everything I've got back on my motorbike. Everything is dirty, tent is dirty, but dry inside. And to be honest, I had a very good night's sleep. So now I want to go down to the city, to the town, to the slope, to the bottom of this mountain, and hopefully to find some delicious food, maybe even khao soi, because there is no food around and I feel pretty hungry. Luckily I've got some hot water from the officer in the information center, so I can drink some instant coffee for now.
And it is raining again, but it is absolutely fantastic. Really, I feel like it is some sort of a scene in some Hollywood movie, because I've never seen this amount of fog before. And to be honest, I don't feel it is a fog. It is rather cloud because the altitude is quite high, almost 1.8 kilometers, which is why we're having a lot of rain. It is a cloud, so we need to go down in the town, in the city. Probably all restaurants are already closed. I don't know what time it is, because you don't understand. Is it morning? Is it afternoon? Is it evening? It looks like this all the time. But it is fantastic and I love it. Wow. Truly a unique experience, in my opinion. And it's raining again. This is exactly the same road where four years ago I lost brakes on my old bike, on the black one, on Stallion. Hopefully it's not gonna happen now with Honda. วัสดีครับปิดหรือยังยังมีอะไรบ้างครับมีแต่ข้าวซอย ข้าวซอย ใช่ โอเคเอาข้าวซอย เอาข้าวซอยไหม ใช่ครับ ได้ค่ะ หิวมากครับ นั่งเลยนั่งเลยนั่งนี่ก็ โอ ได้ เคโอเค นั่งที่นี่ก็ได้เดี๋ยวเอาขึ้นไป นั่งที่นี่ก็ได้ นั่งได้เนี่ยเมื่อกี้เห็น อากาศเย็น ไป อากาศเย็นสบาย ไม่มีโจทย์ใช่ไหม ฮะ เดี๋ยวรถคันนี้ไปละเดี๋ยวรถคันนี้ไปละ โอเค นั่งนี่ได้ไหม นั่งที่นี่ได้นั่งที่นี่ได้ครับ เลยเมื่อกี้ฝนจะตกไงก็เก็บเอาข้าวซอยเนาะ ใช่ครับ เผ็ดนิดหน่อยกินได้ไหม เผ็ดธรรมดาครับเผ็ดธรรมดาแต่ว่าไม่เผ็ดไม่อร่อย อ๋อไม่เผ็ดไม่อร่อย ไม่เผ็ดไม่อร่อยใช่ไหม นั่งเลยค่ะ สวัสดีครับ Oh, somebody. Where you come from? Country.
มาจากกรุงเทพ 山的北京， อ๋อ你好台湾不的，还有比特尼的吹风，啊还有比特尼的吹风， say again 还有比特尼的吹风。 ใช่ไปมาโดยอังคารอ่า 对，水碗面嘛。明天呢，我先去喝茶， โอ้ 先看看你放心吧。你听了之后，我跟以前一样，场上飞 โอ้ 啊。 ผู้คุยจงเวน OK。 very much 我不会中文สวัสดีครับอันนี้หมู่บ้านชื่อบางยางใช่ไหมครับบางยางที่นี่คนยุนนานใช่ไหมครับอยู่ที่นี่คนยุนนานใช่ไหมครับ อยู่ร่วมกันหลายอย่างหลายคนหลายภาษา ฮะ คนไทยมีคุณจีนมี คุณจินมีด้วยใช่ไหม ไท ครับ ยก็มีหลายอย่าง แต่ทุกคนพูดได้ภาษาไทยภาษาจีนด้วยใช่ไหมครับnice ผมเคยมาที่นี่5 ปีที่แล้วที่นี่ข้าวซอยอร่อย ทุกที่มีข้าวซอยมีเกี๊ยวซ่าไก่ใช่ ใช่ละ ใช่ครับ เชิญนั่งเลย โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับชื่อมิกกี้สต็อชผมชื่อมิกกี้สต็อชทำวิดีโอเกี่ยวกับไปเที่ยวปกติเมืองไทยแต่ผมไปมาเลเซียอินโดนีเซียเนปาล ใส่ไปนี่เหรอ ไม่ไปเครื่องบินแต่ที่เมืองไทยไปปกติขี่มอเตอร์ไซค์ครับ มาจากกรุงเทพขับนี่มาเหรอ ใช่ครับ ฮะ ใช่ อ๋อเหรอ ใช่ครับช่วยหน่อยเฮ้ยช่วยโอเค อ๋อนี่ขับมาจากกรุงเทพขับคันนี้มาเหรอ ใช่ครับแต่อันนี้มอเตอร์ไซค์ใหญ่ครับปีที่แล้วผมมามอเตอร์ไซค์เล็กมาจากกรุงเทพ ปีแล้วเคยมาถึงที่เหรอ ใช่ผมเคยมา5 ปีที่แล้ว อ๋อ ก็เลยผมรู้จักที่นี่อาหารอร่อยมีข้าวซอยอร่อยเกี๊ยวซ่าอร่อย 5 ปีที่แล้วอ่ะรู้ไหม ใช่ครับมีเพราะว่ามีโควิดทุกที่ปิด อ่า ผมอยู่เมืองไทยผมขี่มอเตอร์ไซค์ทุกที่ อ๋อไปที่ยว ใช่เพราะว่าไม่มีนักท่องเที่ยวเงียบทุกที่เงียบผมเคยอยู่ร้านอยู่ที่นู่นมีข้าวซอยแล้วก็ไปกินบัวลอยยูนนานบัวลอยยูนนานใช่อร่อยที่นี่ทุกอย่างอร่อยแต่ทุกร้านปิดบ่าย 2บ่าย 3ไม่มีอาหารแล้วทุกที่หมดใช่ครับ ขายให้นักท่องเที่ยวส่วนมาก อื ไป ม 2ไป3นี่นักท่องเที่ยวกลับไปแล้ว ใช่ก็เลยไม่มีลูกค้า ก็มาตอนกินตอนเที่ยง ฮะ เที่ยงเสร็จแล้วก็ออกไปแล้วก็ ใช่ เงียบละมันจะมีนิดๆหน่อยๆเงี้ย อืม มันไม่อยากเฝ้าก็ปิด โอเคเข้าใจครับโอเค อันนี้เป็นเส้นทำเส้นสดไง ทำเองใช่ไหมครับทำเองขอดูได้ไหมครับอุ้ย อันนี้มันเป็นเส้นสดทำยังไงนี่มันทุกที่ทุกร้านนี่เขาใช้ ทุกร้านทำเองใช่ไหม เขา ครั ใช้ บ เครื่องท อ่าฮะ ำเขาใช้ผสมเข้าไปก็เป็นออกมาแล้ว อ๋อ แต่ผมนี่ผมแรงอ่ะเนี่ยแบบโบราณอ่ะแบบโบราณอ่ะ สไตล์โบราณใช่ไหมครับ สไตล์โบราณใช่เนี่ยไอ้เนี่ยทำ อ่า สไต ฮะ ล์โบราณ อ่าฮะ เนี่ย อันนี้ทำเพลงใช่ไหมครับสำหรับเพลง อันนี้แป้งอยู่นี่ใช่ไหม อ่าฮะ ทำเนี่ย อ่าฮะ ทำเสร็จแล้วอ่ะ แล้วก็ใส่ที่นี่ใช่ไหมครับ ใช่ทำไอ้เส้นเนี่ยทำที่นี่ทำอันนี้ไข่อยู่นั่น อ่าฮะ มันหมดพอดีไปซื้อมาเมื่อกี้นี่ไข่ ใส่ไข่ แป้งแล้วก็แค่นั้นน่ะไม่ใส่สี อ่าฮะ เราไม่ใส่สี ไม่ใส่สี สีไม่ใส่ like สีธรรมชาติ สีของไข่เลย ทุกอย่าง natural ครับผม อ่า มันเป็นเว้ยแฮนด์เมดอ่ะ คือเลยอร่อยใช่ ที่เขาทำนี่เขาใช้เครื่อง อือฮึ แป้งเข้าไปไข่เข้าไปน้ำเข้าไปปรอกมาแล้ว อ่าฮะ อันนี้ของผมนี่ 明天这个人明天啊， โอเค ว้า ว้าว ว 这明天 เป็นอย่างนี้อันนี้มันเป็นทองเหลืองเห็นไหมทองเหลืองเครื่องสมัยนี้มันเป็นทองอะไรสแตนเลสไปแล้ว อ่าฮะ อันนี้เป็นทองเหลืองอันนี้ก็เส้นออกเส้นก็เป็นทองเหลืองเห็นไหม 汤 อันนี้ทองเหลืองนี่เห็นไหมทองเหลืองอย่างเนาะเนี่ยเป็นทองเหลืองเห็นไหม อ่าฮะ อันนี้ก็ทองเหลือง แต่สมัยใหม่นี่มันเป็นสแตนเลส อ่าฮะ เห็นไหม
อันนี้เครื่องใหม่อันนี้เครื่องโบราณใช่ไหมครับ อันนี้เครื่องโบราณ อ๋อเข้าใจ เขาว่า7-80 ปีแล้วเครื่องตัวเนี้ย 80 ปีเหรอ 7-80 ปีแล้วเขาว่า ตั้งแต่ยายตั้งแต่ ผมไม่รู้มันมา อั จาน กไหน นี้คืออะไร มันมาจากไหนไม่รู้ Bradit Engineering มาจากอังกฤษเหรอ มาจากอังกฤษเหรออ่านไม่ได้ครับ อังกฤษใช่ภาษาอังกฤษ ยังซึ่งไหนในหมู่ อ๋อ ตั้งแต่สมัยเด็กๆยังซึ่งไหนใน อ๋อนี่มัน น่าสนใจ เก่ามาก โอเคพี่ผมจะไปกินข้าวซอย เอาเลยครับ ต้องกินร้อน Right now we're in a place called Banyang. It's a small village on the slope of Doi An Khan mountain. Mostly Yunnan people are living here, Chinese and Thai, who came here obviously in the past century. Mostly Muslim people live here, which is why you got options to eat beef, you got option to eat chicken. There is also gyoza with chicken, there is boalo Yunnan style. The gentleman gave me to try kimchi, but not Korean kimchi. This is a Yunnan style kimchi. I've never tried it before. What? Pio. But spicy at the same time. It's not red like Korean kimchi. It's absolutely natural without extra coloring. Very tasty. But of course the highlight is this beautiful cow soy. After a night without food, in the rain, I feel like I'm gonna enjoy this beautiful bowl of noodles. Oh, amazingly tasty. They are so soft. And chicken is soft too. Absolutely natural, organic food. Good for your health and for your happiness. Wow. Here's your way to become financially independent. Just find oil. Very unusual. Where we are in Phang district of Chiang Mai, and here is the machine is sucking out the oil out of the earth. Very unexpected surprise. Sawadee krab. Ani rang kafeหรือเปล่าพี่แต่ตัวนี้ไม่เอากาแฟตามชาได้ไหมครับชาเขียว ชาเขียว ใช่ครับได้ไหมครับชาเขียว ชาเขียว เย็นไม่หวานไม่น้อยๆ ชาเขียวร้อนเย็น เย็นครับ ได้หวานนิดเดียว นิดเดียวนิดหนึ่ง ได้ จากวัสดุเกรด A จากโรงงานที่มาตรฐานครับและบริการถ้าถึงบ้านได้เลยทีเดียวเป็นที่นอนใหม่นะครับที่นอนใหม่
ขอบคุณครับปึ๊บโอ้ย organic organic โอ้อร่อย very delicious ก็อีกเคี่ยวนึงแต่จะไทยได้ไหมครับ ถ่ายได้ เหมือนกันไม่หวานนิดน้อยๆอ่าฮะ ได้เลย Can you believe that the weather is getting better? I actually can see the sun going down above these mountains. Unbelievable. Yeah, I always get lucky about weather in Thailand. When I'm traveling, Sawadee krab. When I'm traveling, it is raining, I'm always get wet. And when I finish, or when I'm about to finish, the weather is getting better. Yeah, rainy man. So yeah, the weather is getting better, which is why I decided to find a spot to enjoy sunset over those fantastic mountains. Mountains are really fantastic here. I discovered a cafe called Julalak Cafe. Julalak. Here is this wooden house, and there is access to the second floor with platform. So hopefully we can enjoy a beautiful sunset today. ไปที่นู่นใช่ไหมครับโอเค Thai tea each. If you love to eat steak, if you love to eat grilled meat, if you love to eat pork, beef, even grilled steak, if you love to eat shabu, any sort of grilled meat, but also grilled vegetables, grilled mushrooms, then this suki sauce, MAI PHED MAI AROI, is the most delicious one, the most ideal. It is spicy, there is lots of sesame seeds, and it is amazingly delicious. Oh, หอมมากครับ Oh, very tasty. Let's try this. Mushrooms covered with bacon. Foop, foop. So good. All right, one more. Just 5 baht for one piece. But together with this sauce, they are priceless. They are just so delicious. 1 million view and 5 baht skewers. 5 baht barbecue. There is probably
only one question left. One mystery remains unsolved. What's happened with my grape juice? Well, yes, ladies and gentlemen, time has come to finally enjoy the grape juice. And yeah, this is a hotel called BB&B, which stands for Breakfast, Bed and Boutique. However, the price per room is only 600 baht. Big and comfortable bed. The hotel itself is very clean. They clean rooms every day. I stayed here 3 times already, and every time is just fantastic. There is breakfast, but what is the most amazing about it is, of course, this massive bathroom with actual bathtub. And if you've been traveling in Thailand for a while, you know it is kind of hard to find bathtub in Thailand. Usually you can take only shower. However, this time, after a rainy night in a tent, I feel like I need to wash myself really hard. Luckily you can feel that smell. Anyway guys, thank you all for joining me in this journey. It was really amazing. There will be more camping tours. I'll be sleeping in tent many more times. Just I'll check the weather forecast in advance. Yeah. If you want to order suki sauce, MAI PHED MAI AROI, you can check links in this video description. Lazada and Shopee. Please support this channel with your like and your comments are really important, guys, because it helps YouTube algorithms to more actively recommend this video. And let's make this more interesting. Write a comment. Why do you love watching videos on this channel? Why did you subscribe to this channel? What videos you like the most? And I will choose one winner who will write the most interesting comment. Write the most interesting comment, only one person, and I will give this person 4 bottles of suki sauce MAI PHED MAI AROI for free. We will pay for delivery. Our team will send this package to you for free. You don't need to pay for anything. So one winner who will write the most interesting comment, interesting, entertaining, the most sincere, will be the winner. And you will get sauce for free. Our team will send it to you. Just you have to be in Thailand, because we cannot send it outside of the country. So yeah, write the most interesting comment. You can write as many comments as you want to. So you can write 3 comments, 5 comments, 10 comments. Just they got to be interesting. Yeah. And we will choose one winner, and you will get this sauce for free. Thank you all once again for your time. I'll see you in the next video pretty soon, somewhere else around Northern Thailand. Bye bye.